Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuj yog tseg tau ib me nyuam ntu no kuv kuj tsis tau los qhia video lawm, xws li hnub no los kuj yog los tau ib tug plaub hau ntev kawg nkaus thiab. Hais txog kuv los hnub no xws li kuv kuj yuav mus qhia ob peb lo lus Suav uas thooj lus Hmoob tsawv yom. Kuv vam tias cov lus Suav uas thooj lus Hmoob tsis tsawv no, yog leej twg tab tom kawm ntawv Suav thiab nyiam kawm no, kav hais tias nws kawm ib zaug thiab nws saib ib zaug xwb nyaj nws nco mus ntev ntev thiab yom. Ces xws li lo lus thib ib kuv qhia hnub no yog lo lus hais tias thav, thav, thav. Thav no yog tham yom, xws li yus sib tham dab tsi ntawd lawv kuj tias thav no thiab. Tab sis mas yus piv txwv li no, mus nrog huam nab tham nyiaj hli no na, ces tias 去跟領導談工資 no na. 領導 no los kuj yog huam nab thiab yom. Yog tias yus siv 老闆 no los kuj txhais lus Hmoob tias pab mas tias laus pav thiab no na. Yog yus tias laus pav no lawv kuj tias 老闆 no xwb na yom. Yus yuav hais no ces yus tias 去跟老闆談工資 no los yeej tau, pes nrog laus pav tham nyiaj hli. Ho yog tias yus xav hais tias mus tham lag luam no na, tham lag luam los sis lus Nplog lawv tias ธุรกิจ no na yom, ธุรกิจ lag luam ntawd na yom, ces tias 談生意, 談生意, 談生意 no ces yog tham lag luam xwb yom. 談 no ces tham, 生意 no ces yog lag luam tej no na. Tsis hais kev muag khoom uas kev ua lag ua luam ntau tsav ntau yam lawv kuj tias 生意 no na yom. Yog yus tsis siv 談, lo lus tias tham ntawd yom, yus xam maj siv tau tias sab laj los yeej tau. Sab laj ces Suav hais tias 商量, 商量 no ces yog sab laj, 商量 sab laj xwb na yom. Xws li yus hais tias 去跟領導商量一下工資 no los yeej tau, mus nrog huam nab sab laj me ntsis nyiaj hli no na. 去跟領導商量一下工資 no na, yuav tsum siv 一下 no mus rau thiaj li tias txhais txhais ib yam lus Hmoob tias me ntsis ntawd na yom, sab laj me ntsis ntawd na ces lawv nyiam siv los tias 一下 no rau na. Thiab kuv piv txwv dhau ib kab lus li no ntxiv yom, hais tias ua ntej yuav yuav poj niam yuav tsum sab laj nrog niam txiv ua ntej no na, ces lawv hais tias 要娶老婆之前必須跟父母商量 no na. Kab lus no hais tias 要娶老婆之前 no ces txhais tau tias ua ntej yuav yuav poj niam los na yom. 娶老婆 no ces yog yuav poj niam los sis yuav mus yuav ib tug ntxhais los nrog yus nyob ces lawv tias 娶老婆. 老婆 no ces yog poj niam, xws li yus tus poj niam, koj tus poj niam na yom, ces lawv hu 老婆. Ho lo lus tias 必須 no ces txhais tau tias yuav tsum no na yom. Piv txwv li tias 必須 rau dab tsi rau tom qab ces tias yuav tsum ua dab tsi dab tsi ntawd na. 跟父母商量 no ces txhais tau tias nrog niam txiv sab laj ntawd na yom. 商量 no ces tias sab laj xwb. 之前 no ces yog ua ntej yuav ua ib yam dab tsi ntawd yom. Ho yog tias 之後 no ces yog tom qab uas yus twb ua ib yam dab tsi ntawd lawm yom. Kuv piv txwv li no hais tias 娶老婆之後好好照顧她 no na, ces txhais tau tias tom qab yus yuav poj niam los lawm, ua twb zoo coj, ua twb zoo saib xyuas nws no na. Lo lus tias 照顧 no mas txhais tau tias yus khwv rau noj, nrhiav nyiaj rau siv los sis tsis pub muaj mob muaj nkeeg, tsis pub lawv muaj kev tu siab tej no na, saib xyuas mus npem li no na yom, ces lawv tias 照顧 no na. Lo lus 照顧 no lawv kuj nyiam nyiam siv rau hais tias zov me nyuam no, zov me nyuam thiab saib xyuas me nyuam no lawv kuj tias 照顧孩子 no los kuj tau. Ok, ces lo lus toj mus no xwb yog nws ib lo lus uas txuj lom na yom, txuj lom uas peb hu tias pum hub. Kuv tsis paub tias xyov muaj ib txhia neeg nej puas paub pum hub, tab sis mas txij thaum yus loj hlob los ces cov laus yeej hu pum hub no yom, txuj lom no na yom, ces lawv tias pum hub. Ces Suav kuj hu tias 薄荷, 薄荷, 薄荷 no kuj yog pum hub xwb na yom, nws sib sib thooj xwb na. Xws li peb teb chaws Nplog no peb noj fawm yom, peb noj fawm Nplog ntawd na, noj fawm Nplog ces ib txhia lawv kuj nyiam rau cov pum hub no na. Ces yus xav hais tias nws noj fawm nws nyiam tso me ntsis pum hub no na, ces hais tias 他吃粉，他喜歡放一點薄荷。他吃粉，他喜歡放一點薄荷 no na, ces txhais tau tias nws noj fawm, nws nyiam tso me ntsis pum hub no yom. Lo lus Nplog tias fawm no na yom, tej zaum peb tsis muaj ces peb nrog Nplog hu fawm no xwb. Qee tsam tej tug hu tsis tshua meej tias fawm no ces tej zaum lawv kuj hu fawm, fawm, fawm no los kuj muaj na yom. Xws li lo lus tias fawm no lus Suav lawv kuj tias 粉 ib yam nkaus thiab xwb na. Yog lawv tias 吃粉 no ces kuj yog tias noj fawm ib yam xwb na yom. Ntawd yog kab lus hais tias nws noj fawm nws nyiam rau me ntsis pum hub. Yog kuv ho xav hais tias kuv nyiam ib yam li nws no ces kuv xam maj hais tau tias 我跟他一樣, 我跟他一樣 no na. 一樣 no ces kuj yog ib yam xwb na yom, ib yam li lus Hmoob tias ib yam nkaus ntawd na, ces lus Suav tias 一樣 no xwb na. 我跟他一樣 no ces kuv ib yam nkaus nws no na, nws nyiam dab tsi kuv nyiam dab tsi no ces txhais tau tias 我跟他一樣, kuv ib yam nkaus nws no xwb. Ok, ces hais txog kuv daim video no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Kuv vam hais tias kuv qhia ob peb lo lus Hmoob uas thooj lus Suav tsawv no, vam tias nej sawv daws yuav nkag siab zoo thiab na yom. Ces kuv tsuas qhia los tso tseg no xwb, peb mam ho mus sib ntsib rau lwm daim video tshiab. Kawg no kuv thov txim me ntsis rau ib co phooj ywg nej hais tias kuv hais lus ceev dhau lawm thiab kuv qhia ntawv ceev dhau lawm, nej mloog tsis yeej thiab, zoo nkaus li nej kawm, xws li nej kawm tsis tshua tau no na yom. Tab sis mas no nws yog kuv tus xeeb ceem yam ntxwv ntawm kuv ces zoo nkaus li kuv kuj phaj nyas, kuv kuj maj mam maj mam hais qeeb tshaj plaws, tab sis mas zoo nkaus li ib pliag xwb ces kuv kuj tsis nco qab kuv tus xeeb ceem na yom, ces kuv rov qab mus ua ceev li qub thiab. Yog hais tias kuv hais ceev dhau lawm nej ho tsis ncav thiab kawm tsis yeej no los nej ho muab kauv me ntsis rov qab, rov qab mloog mus mloog los xwb los tsis ua cas. Thiab kuv mam li maj mam phaj nyaj nyas tshaj plaws seb kuv ho hais puas tau qeeb me ntsis yom. Ces sib ntsib dua.